Bersedih dalam kesedihan. Bersedih melihat orang lain yang sedang mengalami kesedihan, pada hakikatnya kita sedang mengurangi kesedihan jiwa kita sendiri. Tetapi bersedih melihat orang yang sedang bergembira, sesungguhnya kita sedang memelihara kesedihan untuk bersarang di dalam jiwa kita sendiri. Sad in sadness. Being sad to see others who are experiencing sadness is essentially reducing the sadness of our own soul. But being sad to see people who are happy is actually nurturing sadness to nest in our own soul.悲しみの中で嘆く。悲しみを経験している他の人を見て悲しいとき、私たちは本質的に自分自身の魂の悲しみを軽減しています。しかし、幸せな人を見て悲しいとき、私たちは実際には自分自身の魂の中に悲しみを巣作ります。슬픔에 잠기다. 슬픔을 겪고 있는 다른 사람들을 보고 슬퍼할 때 우리는 본질적으로 우리 영혼의 슬픔을 줄이는 것입니다. 그러나 행복한 사람들을 보고 슬퍼할 때 우리는 실제로 슬픔을 우리 자신의 영혼 속에 둥지를 틀도록 키우고 있는 것입니다. 悲伤中悲伤。当我们看到其他正在经历悲伤的人感到悲伤时，我们本质上是在减少自己灵魂的悲伤。但当我们看到快乐的人而感到悲伤时，我们实际上是在将悲伤埋藏在自己的灵魂中。Rouwen in verdriet. Als we verdrietig zijn om andere mensen te zien die verdriet ervaren, verminderen we in wezen het verdriet van onze eigen ziel. Maar als we verdrietig zijn om mensen te zien die gelukkig zijn, koesteren we feitelijk verdriet om zich in onze eigen ziel te nestelen. Faire son deuil dans la tristesse. Lorsque nous sommes tristes de voir d'autres personnes éprouver de la tristesse, nous réduisons essentiellement la tristesse de notre propre âme. Mais lorsque nous sommes tristes de voir des gens heureux, nous nourrissons en fait la tristesse pour la nicher dans notre propre âme.